tulisan atau kata munafik kayaknya merupakan salah satu keyword ya yang cukup populer di pencarian marketplace. Dari mulai pencarian untuk CD wanita, CD pria dan ada juga ini dari versi-versi model boxer yang lumayan cukup kekinian ya. Saya juga cukup lumayan penasaran ya karena ketika saya lihat di marketplace Shopee ini untuk harganya ini benar-benar sangat-sangat dijual murah ya. Dan saya juga nggak bisa jelaskan ataupun bilang ini KW ataupun ori. Dan kemarin-kemarin saya tertarik dengan produk ini ya. Dijualnya ini 7.400an per piece-nya. Pilihan warnanya ini banyak. Ini ada hitam, merah, terus dia navy ya. Navy ada juga warna abu. Dan saya putuskan kemarin-kemarin untuk beli 3 piece saja. Nyoba ya. Selain itu ada motif yang lebih ramenya ini. Harganya agak sedikit mahal ya. Beda 600 perak alias 8000 ribuan. Jadi si motifnya ini bergaris teman-teman. Saya juga kemarin coba order tiga dulu nyoba yang biru, navy dan hitam. Karena benar-benar penasaran ya dengan kualitasnya. Soalnya ini harganya ini miring banget teman-teman. Cuma 7400 dan 8000 an aja. Jadi saya beli sebanyak 6 picis ya. Yang versi agak simpelnya 7400 saya beli 3 picis Terus yang garis-garis tadi saya juga beli 3 picis ya. Total 6 pcs. Langsung unboxing aja ya untuk link tokonya nanti akan saya sertakan di deskripsi di bawah video ini seperti biasa. Packingannya ini lumayan privacy menggunakan plastik hitam yang sama sekali ini nggak kelihatan dari luar ya. Paketnya tentunya lumayan aman, cuma ini agak disayangkan aja tanpa kemasan tambahan di dalamnya. Jadi si produknya dilipat-lipat gitu, langsung dibungkus ya. Oke, seperti biasa saya cek dulu untuk value-nya, keseluruhannya, untuk jumlahnya ini ternyata sesuai ya. Ada 6 pcs sesuai dengan yang saya order. Info aja, untuk ukurannya ini all size, lebar pinggangnya ini kira-kira segini ya teman-teman. Tinggi dari celana dalam boxernya ini kira-kira segini. Untuk tampilan real produknya hampir sama dengan foto produknya. Cuma aja saya ngerasa ini foto produknya jauh terlihat lebih bagus ya Daripada tampilan real produknya Untuk desain sebenarnya kembali lagi ke selera masing-masing ya Cuma menurut saya untuk desainnya ini cenderung biasa aja Lebar karetnya ini juga tergolong tidak terlalu lebar ya Cuma sekitaran segini Di badan saya yang biasa pakai SL ini muat ya, muat banget BB saya ini sekitaran 70 kg Dengan tinggi sekitar 169 cm -an. Kualitas karetnya menurut saya ini cenderung B aja ya tidak terlalu istimewa juga Cuma ya balik lagi ke harganya yang murah Gak bisa dibilang jelek juga lah ya Masih tetap harus bilang lumayan bagus Secara harganya ini kan cuma 7.400an aja ya teman-teman Jujur ya, tadinya saya agak berefektasi lebih tentang produk dari Munafi ini Secara kalau melihat foto produknya sangat-sangat keren ya Dan ternyata bahannya ini sangat-sangat beda ya Lebih tepatnya ada harga, ada rupa juga Bahannya ini tidak terlalu lembut Malah ini boleh dibilang menurut saya ya, agak kasar Terus dia cenderung tipis Jelas beda dengan beberapa brand boxer lain yang pernah saya review di video-video sebelumnya Yang menggunakan bahan yang sama ya Bahan microfiber dan elastano Jadi boxer lain yang pernah saya bahas ini Walaupun bahannya sama, dia jauh lebih halus atau lembut Yang tentunya tebal juga Cuma kan harganya beda juga ya Munafi ini dijual dengan harga yang sangat-sangat ekonomis di daerah saya tempat saya tinggal, harga sekitar 7400 ini di bawah semakuk bakso ya saat dipakai sebenarnya ini oke-oke okay -okay aja bahannya sangat-sangat elastis dan benar-benar lumayan ngikutin badan si pemakai dan kalau dibanding celana boxer lain yang pernah saya review di video-video sebelumnya bahan munafi ini masuk ke salah satu bahan boxer yang lumayan tipis ya bahan tipis yang pernah saya review cuma saya nggak bisa ngomong apa-apa lagi karena harganya ini benar-benar murah 7 ribuan udah dapat boxer kayak gini menurut saya ini masih worth it ya cuma ekspektasinya jangan terlalu ketinggian juga intinya saya nggak nyesel ya beli 3 piece varian Munafi yang versi ini lumayan lah buat ganti-ganti ya oke dan sekarang akan lanjut saya bahas untuk yang harga 8 ribuan ya jadi untuk motifnya ini dia lebih rame dari yang barusan saya juga order 3 pieces uh, ini ada biru, ini hitam, terus dia navy ya kalau dibanding dengan yang barusan saya rasa semuanya ini sama aja cuma beda di motifnya aja yang versi ini dia jauh terlihat agak rame ya semuanya balik lagi ke selera masing-masing juga lebih suka motif yang agak simpel kayak tadi atau motif rame yang seperti ini jadi kesimpulannya ini menurut saya aja ya kedua varian motif munafi yang saya bahas kali ini secara harga dia bener-bener what it lah ya murah banget pokoknya cuma secara kualitas emang ya biasa aja dia tipis cenderung agak kasar juga cuma masih terbilang cukup lumayan lah untuk dipakai harian Teman-teman semuanya, terima kasih ya buat yang sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Boleh like videonya jika kamu suka. Jangan lupa subscribe dan sampai jumpa di video selanjutnya.